Nie wiem, słuchajcie, czy czytujecie gazety, ale byłem ostatnio w jednej, mianowicie w Życiu Bytomskim. Z Niklausem Pieronem przez Bytom. Pieronem. Jest taka fajna książka. Oczywiście, na pewno pomyśleliście, z Pieronem przez Bytom. Swoją drogą ostatnio zrobiliśmy spotkanie autorskie w wagonie wina w Bytomiu i przyszło prawie 180 ludzi. Że jak jeszcze nie kupiliście, jak one tuż woniają, to polecam. O! Alfabet tarnogórski. Ja Tarnowskie Góry ogólnie znam dość słabo. Osada Jana, czasy PRL, Rybna, Repty, Kunszt, Pniowiec, Tłuczy, Kątym. Pniowiec to oddalona o 8 km od śródmieścia dzielnica Tarnowskich Gór od 75 roku, leżąca nad potokiem Pniowiec, dopływem Stoły. Bardzo urokliwe, pełne pięknej natury strony. Cóż więc zrobić, jak nie wybrać się tam? Patrzcie, cały dzień deszcz, a jak człowiek ma wyjść nagrać, to prima. No, ale to trzeba umieć, to są lata ciężkiej pracy influencerskiej. Trzeba opuścić rodzinne miasto i szosą tarnogórską, czyli dzisiejszą Strzelców Bytomskich, która za 4 lata będzie miała 200 lat, jak połączyła Bytom i Tarnowskie Góry, udać się w kierunku właśnie Srebrnego Miasta. Następny przystanek Tarnowskie Góry, Bytomska. Ale ujęcie. Dobrze się składa, że znamy prawie autochtona pniowickiego, pana Miłosza. Mieszka tam już ze 3 lata. Normalnie pociągi jeżdżą po torach w Tarnowskich Górach po chodniku. Rodowity pniowczanin. To ja. Od 2 lat. Autochton. Atrakcja pniowca numer 1. Krzyż przydrożny i stara chałupa. Miłosz na kole, Martyna na kole. Ja jeszcze bez koła. Nawet w takich metropoliach jak Pniowiec jest rower. Nie był jakiś rozwalony. O, tu jest twardziutko. Ale tu pięknie. Miłość 40, nie tak gibko. Opanuj się. Ty, ale w tym roku mogą być grzyby, nie? Takie dużo deszczu, dużo słońca. Ciekawostka o Pniowcu. Pniowiec jest dzielnicą otoczoną lasami. To widzimy tutaj z tej strony. Nie godej. Spojrzeli tam za domami. Też jest las. Wszędzie wokół lasy. Proszę, zabudowa nowożytna. Ludzie się ledwo wybudowali. Tu się proszę budują. Trochę jest takich tak zwanych mazowieckich kostek z PRL-u. Dużo jeszcze, jak tu przed nami, fajnych starych domów przedwojennych. A to jest to zamieszkałe? Jest chyba nawet. O dziwo. Trzeba by tam podejść, zaklupać, ale nie wiadomo, czy nie skończy jak w amerykańskim horrorze. $50 groszy. Jedna z pierwszych wzmianek o położonej w lesie na trakcie Sowic do Pniowca osadzie pochodzi z 1793 roku, kiedy to wymieniono domostwa Tłucz, zwane też Tlucze-Kant, należące do wsi Boruszowice, będące wówczas własnością starosty bytomskiego hrabiego Łazarza III Henkla von Donnersmarcka. Co tu takie muldy? Jak na tej, na A1? No. Ale mają je naprawiać. Niby już coś tam się dzieje. Także jeżeli ktoś z Was podróżuje na przykład tym odcinkiem przy Piekarach Śląskich na Pyrzowice z naszych stron, to za niedługo muldy na A1 mają być naprawione. Nie wiem, jakim cudem oni je chcą naprawić. Może by to naprawić, to trzeba tę drogę położyć od nowa. No ale daj im Boże. Już komentarz kierowcy. W końcu. Trzeba tu gruz wysypać po prostu w te doły. Mieszać beton. Ale wonio grzybem. I to nie ode mnie. Dobry? Ruch jak w Rzymie. Koniec balu, moi drodzy. Zgubiliśmy się. Zostaniemy w lesie
między Tłuczykątem a Pniowcem już na zawsze. Także zostawcie chociaż łapkę w górę. Stara chałupka i w niej jeszcze 3 kapliczki. W każdej figurka z Maryjką. To już jest rzadkość. Tu jest ciekawostka, że w tym polu kukurydzy po lewej kręcono słynny film Dzieci kukurydzy na podstawie książki oraz smakosz tak zwany z angielska Jeepers Creeper. Jakoś tak się ten film nazywa. Jeepers Creeper. Porywał taki diabeł ludzi z pola. To tam. O, tam jest fajny dom. Taki jeden dom w polu. Głupio komuś tak włazić na posesję, ale tam ktoś, jak wy trzymiecie na przykład przed domem auto, to tam trzymią samoloty. No kurde, to jest prima. A, tam jest święty Florian. Chroni od pożaru. A jest koń. Biały ogier pniowski. Kiedy w roku 1400 coś tam, Pniowiec już był pierwszy raz wzmiankowany w roku chyba 1415, ale potem dłuższy czas się tu raczej nie działo nic ciekawego. Jeden czas była to też własność rodu Henkel von Donnersmarck, tej linii z Nakła. Coś tu sobie wydobywali w tej okolicy, no jak nazwa mówi, wycinali dużo drzew. W 1973 roku Pniowiec jest włączony do Szczybnicy, która wtedy jeszcze jest osobnym miastem, i w 75 co? Włączone i są razem do Tarnowskiej Góry. Most prowizoryczny, drzewiany. Zobaczymy, jak Martyna przejechała, Miłosz przejechał. O, udało się. Słynny most, na którym to w sumie to co się wydarzyło. Miłość. Iga? Pięknie. Krążel żółty. To? Tak. To żółte. Yes. Martyna, jak skoczysz, to ci dam 5 zł. 10. Let's go. Dobra, widzowie, idziecie pływać. O, to zawsze jest moja ulubiona część tych filmów. Tu zbliżamy się do atrakcji czołowej, czyli porzucony wrak auta pośrodku pola. Miłosz, jak... O, koń! Jak doszło mi już do tego, że tu jest auto? Auto jechało stamtąd i azymut obrało niestety na krzyż, który jest odbudowany już. Ale przejechało cały krzyż, krzaki i zakończyło swoją przygodę tam. Tak było. Co za I tam historia? stoi od, nie wiem, 2 lat. Ty, ale czemu tu jest wózek inwalidzki? Faktycznie nie ma... Nie wiem. Ale dziwne, nie? Że go nikt stąd jeszcze nie... O, widzę opakowanie po pasztecie. Po pasztecie? O kurwa. Jakaś płyta CD. Barmańska. Zawarte. Nawet dużo tych płyt CD. Nic. Tego się na co dzień, proszę Państwa, nie widuje. Look at my horse, my horse is amazing. Kolego! Hono, ale się posila koń. Jakby ktoś szukał takiego balika, to zostawiam go tu. Tu o, nieopodal wraku auta. Boisko z bocianem. I dużo bocianów w gnieździe.
Kościół w Pniowcu, którego mieszkańcy doczekali się w którym roku? W 83, tak? No tylko, że 1900, żebyście nie pomyśleli. No, trochę im zajęło, ale proszę. No, taki no, śmieszny. A trzeba jeszcze powiedzieć, że mieszkańcy tutejsi w XIX wieku należeli do parafii w Rybnej. No, ale chcieli bardzo mieć swój kościół, no, ale doczekali się go 100 lat później, tak mniej więcej. Ale mają. To są, proszę Państwa, krowy. Ta fajnie zaległa. Nic lepszego już dzisiaj nie zobaczycie. Gwarek Pniowiecki. Kamień zaklęty. Zasuszony, długo nie pił. Słuchajcie, wierzcie lub nie, ale jest to legendarny potok pniowiecki. Zwany powszechnie Pniów? Pniowiec chyba się nazywa A nie na mapie. Pniówka też chyba pisało. Ja. 15 km żeśmy przejechali. 7 zł. Lepiej, żeby ten film zarobił. Miłość, ale niebo, ale kadr żeście wybrali na puentę. To jest film tysiąclecia. Test jedynego lokalu, jedynego, Miłosz, nie? W tej oto miejscowości. Gospoda na pnioku. Tum. No to gist. To oczywiście bezalkoholowe piwo, nie ping-pong. Zaginął nasz podopieczny. Pniowiec, ulica na Glinkach. Żółw taki. Lamparci. Myśmy go niestety Ma na nie imię widzieli. Florian. Żółw, także wołajcie go Florian, jakbyście widzieli. Historia jest taka, że idę sobie z psem, przygotuj Martyna zdjęcie. Idę sobie z tym oto, gdzieś tam chodzi na dole. Idziemy i patrzę. Żółw. Mówię, wszystkiego się tu spodziewałem. Krowy, owcy, kozy, kury, gęsi, wilka, dzika. Zdjęcie Ale poglądowe. Rzeczywiście. I jest żółw. I ja mówię, co tu robi żółw? Pytam kogoś w okolicy, czy to pana żółw, panie? Jaki żółw? On mówi, faktycznie żółw, ale to nie mój. No i szukaliśmy kogoś, właściciela żółwia i nie znaleźliśmy. Podrzuciłem go komuś, ale to się okazało, że to nie jest właściciel, ale teraz wiem, kto jest właścicielem tego żółwia i jak jeszcze raz się zgubi, to już będę wiedział. Czy to nie był żółw Florian? To nie był żółw Florian. Nawet nie wiem, jak tam ten żółw się nazywał. Taka to historia. Pompon, zrób sztuczkę jakąś. Waruj. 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 Przewrót. Ja. Prawie się udało. To była wspaniała, pełna nieludzkich wydarzeń wycieczka po Pniowcu z Miłoszem i Martyną i psem Pomponem, zwanym również ping-pongiem. Dziękuję Państwu za uwagę. Tak pięknego, z taką fauną i florą materiału już nie będzie nigdy. Takich stron nie ma. Stawcie łapę w górę. Widzimy się niedługo. Pa, pa.